khwai sak nai no ko khoroksa tibrasa kri no khungni chogya no khungni bukhokjak bhok bisingo tiur marangjak khwai sak nai no ko kalaijak kwbang ma salangkha bini umor bisi biroi chinai eba 42 bosor wngkha tini September tal kokti salni phung kwchang jorao bini bohok bisingni tiurmar no operation successful khlai tiurmar no tiklai tubui mankha o tiurmar asuk keno kotor 4.5 kg eba 4.5 kg wngkha belekheno warma singja Dr. Amullo Debrma te Dr. Biswajit Debrma o tiurmar operation no successful khlaikha Agartala jibi sak nainok rogono o bhai kotor operation no successful khlai maina ko hinai sengkok tuma bo saimankha tini chini tiprasa doctor rok asukeno sak thari samung tanglajak chikon mikon sak nainok rogono o bhai samung no borok successful khlai manma bagai yango khwai sak nainok ni joto sak nai staff rok tongthok laijak phadiseng mangpli rok kisana lena te Dr. Biswajit Dr. Amullo ne khukti bosang kok thaisa thani khanai na lena borok tamu kok saka Patient ka 40 বছর ni bini ko samar khampa tai bini address na tula shikor ke bo actually anar phaiya last sabta se ke bini kaisa problem ke boho kaisa saka komne sabai ke ona investigation work ka khaina pore saima ka je bini boho kaisa tumor ঘটনা তো ke যেহেতু patient detail family bo jibi ro khangmai ro ni sa ke ang bisak khai ka je ang norom khai sa dengan sendiri pun operation pakai ikan anesthetist dah bisa dokter bisa diterapkan mungkin tumor klaiman pada saya mah kerja 4.5 kg tumor pakai mungkin operation to successful mungkin asal resources combination semua klaiman baik angkut makan atau apa dari sini je ani je fungai kamu ani je teachers jadi agents ni teachers orang mereka nak hamil lo orang anu agak capable kai orang sarok operation khaitani o mane nong ni kun kebeng murok tor tong mane staff rok nango omo haite bo uno tor khaian lage kebeng doktor ana ka sinner shortest staff to tomo haikono our minimum status manage khaiman am haibo to ase kom buklai ya sarom se ojon kotor mane tumor kariman kun problem odang khantini o jaro kun problem tungli ya tangen kemo to kwai district hospital jibini slide tekja mane gowa habon bagi kun problem odang kun problem tungli ya na ka operation